מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף ה' עמוד א'. לאמיר ליינען דף ד' עמוד ב' די לעצטע זעקס שורות. רב יוסף כי מטי להאי קרא בכי. ווי מ'האט שוין דערמאנט ביז אהער, האבן מיר געהאט תנאים, אמוראים, וואס האבן געוויינט ווען מ'איז אנגעקומען צו א געוויסע פסוק. און אויף דעם דערציילט די גמרא זאלסטו וויסן, רב יוסף כי מטי להאי קרא בכי. כ'וועל דיר ברענגען א פסוק וואס אויף דעם האט רב יוסף געוויינט. די פסוק זאגט אונז ויש נספה בלא משפט. אמאל א מענטש ווערט אוועקגענומען פון דער וועלט אן קיין משפט, ער האט נישט געטון עפעס פאלש, ער האט נישט געמאכט קיין עבירות, זאלסטו וויסן ס'איז דא אזא מושג אז יש נספה בלא משפט. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, איך פארשטיי וואס דו זאלסט וויינען אויף אזא פסוק, אבער פרעגט די גמרא איין מינוט, ומי איכא דאזיל בלא זמניה, איז דען דא טאקע אזא סארט זאך, א מענטש זאל אוועקגיין פון דער וועלט נישט אויף זיין צייט? און אויף דעם זאגט די גמרא אין יא ס'איז דא אזא מושג כי הא דרב ביבי בר אביי, און כ'וועל דערציילן א מעשה וואס איז געווען מיט רב ביבי בר אביי, ווייל הוה שכיח גביה מלאך המוות, מלאך המוות איז געווען זייער נאנט מיט אים, און האט זיך געדרייט דארטן ביי אים, און דער מלאך המוות זאגט אים, איך וויל דיר דערציילן א מעשה וואס איז געשען מיט יארן צוריק, זאגט ער אזוי, דערציילט דער מלאך המוות, אז אמר ליה לשליחיה, ער האט געזאגט פאר זיין שליח, זיל אייתי לי מרים מגדלא שער נשיא, ברענג מיך די מרים, וואס זי מאכט, זי פלעכט די הארן פון די פרויען. אזל, געגאנגען דער שליח, אייתי ליה מרים מגדלא דרדקי, איז איז ער געגאנגען דער שליח, און האט געברענגט א מרים, אבער זי איז נישט געווען איינער וואס פלעכט הארן פון פרויען, זי איז געווען איינער וואס שפילט מיט קינדער, א teacher, כ'ווייס איינער וואס ברענגט אויף קינדער. אמר ליה, זאגט אים דער מלאך המוות, אנא מרים מגדלא שער נשיא אמרי לך, דו האסט מיר געברענגט דעם פאלשן מענטש, דו האסט געהארגעט דעם פאלשן מענטש, איך האב דיר געבעטן פאר מרים וואס מאכט שיין די האר פון פרויען, און דו ברענגסט מיר עפעס א teacher דא. אמר ליה, זאגט אים דער שליח I'm sorry, אי הכי אהדרה, ווייסטו וואס, איר נשמה וועל איך צוריק געבן, זי וועט צוריק אויפלעבן, און איך וועל איר גיין ברענגען די ריכטיגע. אמר ליה דער מלאך המוות געזאגט ניין, הואיל ואיתסי, זאלסטו וויסן, ליהוי למנויי, מען האט שוין געברענגט דא די פאלשע, ווייסט וואס זאל דיר זיין א חלק פונעם חשבון, נאך איינס, ס'מאכט גארנישט, לאז אפ, ס'איז פיין. און פון דעם זאגט די גמרא זעסטו דאך פון די מעשה, ס'איז דא אזא מושג, מען ברענגט א פאלשע מענטש, מען נעמט אוועק א מענטש פון די וועלט פאר ס'איז זיין ריכטיגע צייט. נאר פרעגט אים רב ביבי, אלא היכי יכלת לה, ווי אזוי בכלל האסטו דאס געקענט טון? דאס הייסט ווי האסטו געהאט דעם כח דאס צו טון? האט ער געזאגט זאלסטו וויסן, ווי מען ווייסט דאך, יעדער מענטש ווען ער איז אין א מצב פון סכנה, איז דער שטן שולט אויף אים, און פאר דעם דא געווען אזא סארט מצב, ווייל הוה נקיטה מסרא בידה, זי האט געהאט א שטעקן, א שפיד, א שפיז האט זי געהאט אין די האנט, והוות קא שגרא ומכריא תנורא, און זי האט אויסגעליידיגט דעם אויוון, געווען א הייסע אויוון, זי האט געוואלט ארויסנעמען די קוילן פון דארטן, און שקלתיה האט זי אנגעכאפט דעם שפיז, ואנחתיה אגבה דכרעה, און בטעות האט זי עס ארויפגעלייגט אויף איר פיס, און קדחה זי האט זיך פארברענט. ואיתרע מזלה, און דורך דעם יעצט איז איר מזל געווארן שלעכט, אה, דו ביסט שוין געווען אין א מצב פון סכנה, ביסט שוין געווען אין א מצב פון א שלעכטע מזל, ואיתסי דעמאלטס האב איך געהאט דעם כח און איך האב זי געקענט אוועקנעמען פון דער וועלט. אמר ליה רב ביבי בר אביי, פרעגט אים ווייטער רב ביבי בר אביי, אית לכו רשותא למיעבד הכי? ענק האבן די רשות דאס צו טון? אמר ליה, זאגט אים דער מלאך המוות, יא, וואס ולא כתיב ויש נספה בלא משפט, קענסט נישט דעם פסוק? ויש נספה בלא משפט, און דאס איז דא געשען. אמר ליה, זאגט אים רב ביבי, וואס עפעס? והא כתיב דור הולך ודור בא, ס'איז דא א סיסטעם אויפן וועלט, קענסט נישט סתם אזוי גיין נעמען מענטשן, ס'איז דא א דור וואס דארף אריינקומען א דור וואס דארף גיין, און אויב די יארן זענען נישט אריבער, ווי קענסטו זי אוועקנעמען פון דער וועלט? אמר האט ער געזאגט זאלסטו וויסן, דארעינא להו אנא, איך האב געפאשעט אויף זי, דאס הייסט נישט נאר דווקא אויף זי, נאר ווען ס'געשעט אזא סארט זאך, איך פאשע אויף די נשמה, עד דמלי להו לדרא, ביז די דור ענדיגט זיך טאקע, ביז די צייט קומט, און דעמאלס והדר משלימנא ליה לדימא, און דעמאלס געב איך עס איבער פאר די מלאך וואס הייסט דימא, וואס ער געבט שפעטער אכטונג אויף די נשמות פון דארט און ווייטער, און פאר דעם זאלסטו וויסן ביסט גערעכט טאקע, כ'האב זי גענומען צו פרי, מוז איך זי האלטן מיט מיך, די נשמה בלייבט מיט מיך, און איך שלעפ עס ארום וואו איך גיי קומט מיט מיט מיר די נשמה. און שפעטער ווען עס קומט די ריכטיגע צייט, משלימנא ליה דעמאלס געב איך עס איבער לדימא, צו די מלאך וואס הייסט דימא, וואס ער געבט אכטונג אויף די נשמות. אמר ליה, פרעגט ער אים, okay, אבער סוף סוף, שניה מאי עבדת, דו האסט דא איבעריגע יארן, דו האסט גענומען א מענטש אוועק מיט זיינע יארן צו פרי, האסטו דא איבעריגע יארן, וואס מאכסטו מיט די יארן? אמר האט ער געזאגט, אי איכא צעירא מרבנן דמעביר במיליה, אויב טרעף איך א יונגע תלמיד חכם, וואס ער איז איינער וואס איז מעביר על מידותיו, מוסיפנא להו ליה, געב איך אים די יארן, והויא חילופיה, און אזוי לעבט ער אויס יענעמ'ס יארן. דאס הייסט כאילו ס'איז דא אזא מושג אז א מענטש גייט פרי אוועק פון די יארן, אבער ס'איז דא קרעדיט פון די יארן, די יארן גיי איך ערגעץ נוצן. קומט דער שטן און ער געבט עס איבער פאר א צווייטן, ער זוכט עפעס א יונגן תלמיד חכם, און נאכדעם וואס די יונגע תלמיד חכם האט עס, לעבט ער אויס יענעמ'ס יארן, און דאס ווערט יעצט כאילו א שותפות צווישן די צוויי מענטשן. דער מענטש וואס איז פרי אוועק, ער געבט יעצט איבער די יארן צו א תלמיד חכם, און דער ערליכער איד קען אויסלעבן די סוף יארן מיט אן ערליכקייט, מיט א גדלות בתורה, און דאס איז בעצם צו די קרעדיט פון יענעם מענטש. דאס הייסט יענער באקומט א חלק אין דעם, און פאר דעם דארף ער זוכן איינער וואס איז מעביר על מדותיו, איינער וואס וועט זיין, okay, איך גיי share ן די זאך מיט יענעם, איך גיי טיילן זיך די זכות מיט יענעם, מוז ער זוכן אזא סארט איינעם וואס איז טאקע מעביר על מדותיו, און אים געבט ער די יארן. אנדערע ווילן זאגן, וואס הייסט זייט ווען איז געווארן די שטן א גוטער? ער טיילט יארן, און ער זוכט פונקט די בעסטע מענטש וואס קען עס באקומען כדי יענער זאל באקומען די קרעדיט, יענער זאל האבן עפעס א טובת הנאה דערפון. און פאר דעם וויל ער זאגן, פארקערט, ער זוכט דא איינער וואס איז א תלמיד חכם וואס איז נאך יונג, וואס איז באמת'דיג א ערליכער מענטש. און נארמאל ווייס איך, די מענטש וואס קומט האלב האלב דורכגיין אין זיין לעבן, און דו ווייסט ער האט נישט חוטא געווען, ווייסט okay די סוף פון זיין לעבן, די רעשט די צווייטע חלק וועט ער אויכעט אויסלעבן בקדושה בטהרה מיט זיין צדקות. קומט די שטן און ער זאגט פאר די מענטשן, דו מיינסט זיין האלבע לעבן שוין אדורכגעגאנגען? ניין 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 איך גיי דיר צולייגן, און אויב אזוי קומט אויס די ערשטע האלב ווערט יעצט לענגער, אז ס'ווערט לענגער די ערשטע האלב האסטו מער chance צו מאכן עבירות, און אויב דו mess סט up דיין ערשטע חלק, דיין צווייטע חלק פון די לעבן וועט אויכעט ווערן messed up, און פארדעם, ער קומט נישט דא מאכן א טובה פאר יענעם, ער קומט דא פארקערט אים קאלע צו מאכן, ער וויל אים אראפברענגען, זאגט ער ווייסט וואס לאמיר דיר צולייגן נאך אפאר יארן, און לאמיר זען צו דאס אפשר וועט דיך קאלע מאכן דיין לעבן. ברענגט די גמרא נאך אזא מימרא, רבי יוחנן כי מטי להאי קרא בכי, ווען רבי יוחנן איז אנגעקומען צו דעם פסוק האט ער געוויינט. די פסוק זאגט אונז, ותסתני בו לבלעו חינם. דער אייבערשטער האט אים complained כביכול צו די שטן. דער שטן קומט צום אייבערשטן און זאגט אים, דו האסט אן עבד נאמן וואס הייסט איוב. אבער דער איוב איז טאקע עבד נאמן צו דיך, סיי אין תורה, אין אלע זאכן, ער פירט זיך אויף ממש ווי א מורא'דיגע איד. אבער קוק, ער האט קינדער, ער האט געלט, ער האט כבוד, ער האט געזונט, ער האט אלעס, און פאר דעם איז ער אזוי גוט צו דיך. לאמיך דאס אוועקנעמען פון אים, און לאמיר זען ווי ער גייט זיך אויפפירן. איך זאג דיר זאלסטו וויסן, ער וועט דיך אפלאזן. און דער אייבערשטער האט געזאגט no problem, ווילסט עס אויספרובירן פרוביר עס אויס. און נאכדעם וואס ער האט עס טאקע אויספרובירט, האט אים אוועקגענומען די קינדער, האט אים אוועקגענומען די פרנסה, האט אים אלעס אוועקגענומען, און נאך אלץ איז געבליבן א עבד נאמן צום באשעפער, קלאגט דער אייבערשטער און זאגט כאילו צום יצר הרע, זאגט צום שטן, דו האסט מיך איבערגערעדט, ותסתני בו לבלעו חינם, דו האסט מיך איבערגערעדט כאילו אז איך זאל אים סתם דא אפמאכן, איך זאל מאכן אלע צרות, און חינם זעסט, ס'האט גארנישט געהאלפן, ער איז געבליבן אן ערליכער מענטש. און פאר דעם האט רבי יוחנן געוויינט און ער זאגט, עבד שרבו מהסיסין לו, א עבד וואס זיין האר קען מען איבעררעדן, וניסת, און ער איז טאקע געווארן איבערגערעדט, תקנה יש לו. כאילו אז מען קען איבעררעדן דעם אייבערשטן, וואו ווי וועלן אונז אנקומען? און פאר דעם האט ער כאילו כביכול געזאגט, חס ושלום צו זאגן מען קען איבעררעדן דעם אייבערשטן, נאר כאילו אויסגעטייטשט כאילו, וויי איז פאר אונז, קוק וואס מען האט געמאכט צו אים, איז וויי איז פאר אונז, און פאר דעם האט ער געוויינט אויף אזא פסוק. רבי יוחנן כי מטי להאי קרא, ווען רבי יוחנן אנקומט צו דעם פסוק ובכי האט ער געוויינט. דער פסוק זאגט אונז, הן בקדושיו לא יאמין. האט ער אויסגעטייטשט, הן בקדושיו מיינט צו די צדיקים, פאר זיי אויך לא יאמין. און אויף דעם האט ער געטענה'ט, אי בקדושיו לא יאמין, אויב אויפן קדושיו, אויף די גרויסע צדיקים זאגט דער אייבערשטער, עס קען זיין די מענטשן צוקומען און ווייטער מאכן עבירות, אויב אזוי במאי יאמין, אויב אזוי פאר אונז פשוטע מענטשן, אויף אונז אוודאי און אוודאי קען מען זיך נישט גיין פארלאזן מען זאל נישט מאכן קיין עבירות. נאר יום אחד, איין טאג, הוה קאזיל באורחא איז געגאנגען אונטערוועגנס, חזא לההוא גברא, האט ער געזען דא גייט א מענטש, דהוה מלקיט תאיני, ער נעמט דא, ער איז מלקט תאנים, שביק הנך דמטו, האט אבער אפגעלאזט די רייפע תאנים, די וואס איז שוין גוט אויסגעוואקסן, אינגאנצן רייף געווארן, דאס האט ער געלאזט, ושקיל הנך דלא מטו, און צו זיך האט ער איינגעפאקט די וואס זענען נאכנישט רייף. אמר ליה, זאגט רבי יוחנן צו דעם מענטש, לאו הני מעלי טפי? וואס? וואס נעמסטו די וואס זענען נאכנישט רייף? דו האסט דא תאנים וואס זענען רייף, גיי צו זיי, נעם זיי, פאק דאס איין. אמר ליה, זאגט אים יענער, זאלסטו וויסן, לאורחא בעינא להו, איך דארף עס האבן פאר אונטערוועגנס, און פאר דעם הני נטרן, דער וואס איז נאכנישט אינגאנצן רייף, דער זאלסטו וויסן דאס וועט זיך האלטן. אבער והני לא נטרן, מה שאין כן דער וואס איז אינגאנצן נתבשל געווארן, דאס העט זיך נישט היטן. אמר האט רבי יוחנן געזאגט, אה, יעצט פארשטיי איך, היינו דכתיב, הן בקדושיו לא יאמין. אז וואס דער אייבערשטער אמאל קען נעמען א פרוכט וואס איז נישט אינגאנצן רייף, דאס הייסט ער קען אוועק נעמען א צדיק פון די וועלט, ווייל ער האט אייביג מורא אוי, אפשר וועט דער מענטש צוקומען צו מאכן חטאים, און יעצט איז אויף א הויכע מדריגה, אבער ער קען פאלן פון דעם, און פאר דעם דארף איך אמאל אוועק נעמען א מענטש פון די וועלט, ווייל איך וויל נישט זאל צוקומען צו חטא, איך וויל נישט ער זאל פאלן, איז ענדערש נעם איך די נשמה אוועק פון די וועלט, איך גיי אים אראפנעמען פרי פונעם בוים, ווען ס'איז נאכנישט רייף, ווען ס'איז נאכנישט אינגאנצן געענדיגט, וואס אבער כאטשיג ווייס איך אז ער וועט אויסלעבן זיין לעבן, דאס הייסט ער וועט צוריקקומען, די נשמה וועט צוריקקומען, א הויכע נשמה, א ערליכע נשמה, א ריינע נשמה. און פון דעם ער האט עס פארשטאנען פון זיך געזען דער מענטש, ער נעמט דא פירות וואס זענען נישט רייף, ווייל ער האט פארשטאנען יא, דאס עט זיין בעסער, למעשה פאר די long term וועט עס זיין בעסער, און פאר דעם נעמט אמאל אוועק א צדיק פון דער וועלט, ער נעמט אוועק א ערליכע איד פון דער וועלט, פשוט צו מאכן זיכער אז, איך האב מורא, ער וועט פאלן, איך וויל נישט ער זאל פאלן, איך זאל בלייבן, ער זאל בלייבן די הויכע קדושה, ער זאל בלייבן אויף דעם הויכן מצב, איז נעמט אים אוועק פון דער וועלט אויף א פריערדיגע עידזש. נאר פרעגט די גמרא איני, איז דאס טאקע אזוי? והא ההוא תלמידא דהוה בשיבבותיה דרבי אלכסנדרי, ס'איז געווען דארטן א תלמיד וואס איז געווען דארט אין די געגנט פון רבי אלכסנדריה, ושכיב אדזוטר, און ער איז אוועק יונגערהייט. ואמר, איז רבי אלכסנדר געזאגט אויף אים, אי בעי האי מרבנן הוה חיי. אויב וואלט ער אמת געווען, ער וואלט געוואלט זיין א ערליכער איד, זאלסטו וויסן וואלט ער געקענט ווייטער לעבן. אין אנדערע ווערטער זאגט ער זאלסטו וויסן, דער מענטש איז אוועק פרי פון דער וועלט, נישט ווייל דא עפעס געווען הן בקדושיו לא יאמין, ניין ניין ניין, דער מענטש האט געהאט חטאים, אפשר מענטשן האבן נישט געוואוסט, אבער זאלסטו וויסן, דער מענטש וואלט ער ווען געוואלט, וואלט ער געארבעט אויף זיך, וואלט ער געבליבן לעבן. און אויף דעם פרעגט די גמרא דא, איין מינוט, ווי קענסטו זאגן אזא זאך? ואם איתא, אויב ס'איז אמת אז אמאל דער אייבערשטער נעמט אוועק א נשמה, דער אייבערשטער נעמט אוועק א מענטש פון דער וועלט פרי כדי ער זאל טאקע ארויפגיין מיט ריינערהייט, דילמא, מהן בק מהן בקדושיו לא יאמין הוה, אפשר דער מענטש, דער תלמיד חכם וואס איז אוועק, ער איז טאקע יונג אוועק, אבער פשוט כדי צו protect ן די נשמה. און פאר דעם פרעג איך דיר, ווי האט ער קען געבן א הספד, צו הספד צו זאגן אויף אזא סארט מענטש, דער האט נישט מיט דעם, ער איז פשוט געווען א מענטש וואס האט געהאט חטאים פאר דעם איז ער אוועק פון דער וועלט, אפשר איז דאס געווען א פאל פון הן בקדושיו לא יאמין. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, ער האט געוואוסט אז ההוא מבעט ברבותיו הוה, דער מענטש האט מזלזל געווען מיט זיינע רעבעס, און פון דעם אז א מענטש איז שוין מזלזל מיט זיינע רעבעס האט ער שוין געוואוסט, דער מענטש טויגט נישט, פון אינעווייניג טויגט עס נישט, אפילו פון דרויסן זעט עס אויס א ריכטיגע תלמיד חכם, ערליכע מענטש, אבער ער קען קען מבזה זיין זיינע רעבעס, קען מזלזל זיין מיט זיינע רעבעס, זאלסטו וויסן, דאס איז נישט קיין ערליכע מענטש, און פאר דעם די סיבה פארוואס ער איז אוועק, מוז זיין ס'איז וועגן חטאים. דערציילט די גמרא ווייטער אז רבי יוחנן כי מטי להאי קרא בכי, א צענטע מימרא, אז ווען רבי יוחנן איז אנגעקומען צו דעם פסוק האט ער געוויינט. די פסוק זאגט אונז, א פסוק אין מלאכי וואס רעדט וואס וועט זיין פאר די גאולה השלימה וועט אנקומען, שטייט אין פסוק, וקרבתי אליכם למשפט, די אייבערשטער אליינס וועט אונז ארייננעמען אין געריכט, והייתי עד ממר, און די אייבערשטער אליינס וועט זאגן עדות, במכשפים, אויף זאכן פון כישוף זאכן וואס מ'האט געטון, ובמנאפים, ובנשבעים לשקר, ובעוסקי שכר שכיר, דער אייבערשטער זאגט, איך וועל שוין מסדר זיין די אלע זאכן, איך אליינס וועל מאכן די משפט. און אויף דעם האט ער געוויינט, עבד שרבו מקרבו לדינו, דער עבד וואס זיין האר אליינס רופט אים אריין אין דין, וממהר להעידו, און ער מאכט דא שנעל, process ט די גאנצע שנעל, תקנה יש לו. אמר רבי יוחנן בן זכאי, זאגט רבי יוחנן בן זכאי אויף דעם פסוק, אוי לנו, וויי איז פאר אונז, ששקל עלינו הכתוב קלות כבחמורות. מען רעדט דארטן פון כישוף, מען רעדט דארטן פון ניאוף, וואס דאס אויף דעם איז דא מיתה. שפעטער רעדט מען אויך דארטן פון איינער וואס האלט צוריק די שכר שכיר, דאס איז בעצם נאר א לאו. און אז ער לייגט דאס אלעס צוזאמען, זעסטו אז דער אייבערשטער קוקט אויף יעדע זאך, גרויס, קליין, יעדע זאך ווערט גע process ט. אמר ריש לקיש, זאגט ריש לקיש אויף דעם, כל המטה דינו של גר, יעדער איינער וואס איז מטה די דין פון די גר, כאילו מטה דינו של מעלה, איז דאס כאילו ער מעסט אן מיטן אייבערשטן אליינס, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק וואס מ'האט פריער דערמאנט, ומטה גר, און אויף דעם טייטשט ער מטה, קען איך בעצם ליינען אן קיין פינטלעך, וואלט איך עס אפשר געקענט ליינען ומטי כתיב, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איך ליין כאילו די אייבערשטער זאגט ומטי, כאילו איך מעסט זיך מיט מיך אליינס, און פאר דעם זאל א מענטש וויסן, ווען ער הייבט אן צו שפילן מיט אזעלכע סארט זאכן, איז דאס נישט כאילו אז ער שפילט מיטן גר, נאר זאלסטו וויסן כאילו ער שפילט מיטן אייבערשטן אליינס. אמר רב חנינא בר פפא זאגט רב חנינא בר פפא, כל העושה דבר ומתחרט בו, א מענטש וואס טוט עפעס א געוויסע עבירה און שפעטער למעשה האט חרטה אויף דעם, זאל ער וויסן מוחלין לו מיד. אויף דעם וואס האט חרטה אויף דעם, דאס אליינס געבט אים א מחילה, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, ולא יראוני ולא יראוני, אבער הא יראוני, דעמאלס מוחלין להם מיד, דעמאלס איז מען גלייך מוחל. און ווייטער דא דארף מען שוין פארשטיין וואס טוט יום כיפור, וואס איז אפשר דארף מען נאך ווארטן, דאס איז אלע זאכן וואס מען רעדט שוין פון דעם, אנדערע גמרות וואס האבן גערעדט פון דעם, אבער די חרטה אליינס וואס דער מענטש האט אויף א געוויסע זאך, דאס אליינס טוט אוודאי אויף א געוואלדיגע זאך פאר דעם מענטש. רבי יוחנן, כי מטי להאי קרא ווען רבי יוחנן איז אנגעקומען צו דעם פסוק בכי האט ער געוויינט, כי את כל מעשה אלקים יביא במשפט, יעדע זאך גייט דער אייבערשטער ברענגען צום משפט, על כל נעלם, על כל נעלם, און אויף יעדע באהאלטענע זאך. זאגט ער אזוי, עבד שרבו שוקל לו שגגתו, שגגות כזדונות, ווען דער אייבערשטער וואס נעמט יעדע זאך, צו שגגות צו כזדונות, אלעס ווערט ארויפגעברענגט אויפן טיש, תקנה יש לו? האט ער דען א תקנה? און אויף דעם פרעגט די גמרא מאי על כל נעלם, וואס איז דער כל נעלם, באהאלטענע זאכן, דאס ברענגט אויך צום משפט. אמר רב, זאגט רב, זה ההורג כינה בפני חבריו, איינער וואס הרג'ט א פליג פאר זיין חבר, ונמאס בה, און נאכדעם האט ער גע'עקלט זיין חבר. יענער מענטש האט באמת נישט קיין אהנונג פון דעם, אבער האסט געטון אזא סארט זאך, זאלסטו וויסן די קליינע דקות'דיגע זאכן, דאס קומט אויך אין די משפט. ושמואל אמר, שמואל זאגט, זה הרק בפני חברו. אפשר דארט האסט געהאט א ברירה, okay, ברענגט די אייבערשטער אויף אויפן טיש. אבער אפשר איינער וואס דארף שפייען און ער דארף עס ארויסגעבן, האט נישט קיין ברירה, איז וואלסטו געמיינט אפשר נישט, זאלסטו וויסן ניין, א מענטש וואס שפייט פאר זיין חבר ונמאס, זאלסטו וויסן ס'איז טאקע א קלייניקייט, ס'איז טאקע א דקות'דיגע זאך, אבער ווען ס'קומט צו די צייט פונעם משפט, יעדע זאך קומט אויפן טיש. מאי אם טוב אם רע, וואס דארט אין די המשך פונעם פסוק אם טוב אם רע, פארשטיי איך רע, פארשטיי איך דאס קומט ארויף אויפן טיש, וואס איז די טוב וואס קומט ארויף אויפן טיש? וואס הייסט די אייבערשטער גייט עפעס prosecute ן גייט עפעס מאכן שלעכטס ווייל דו האסט געמאכט גוטס? זאגט די גמרא אמרי דבי רבי ינאי, זה הנותן צדקה לעני בפרהסיא, דער מענטש וואס געבט צדקה פאר אן עני בפרהסיא, דאס הייסט אויב די עני קומט צו דיך בפרהסיא, איז אוודאי קענסטו אים געבן די געלט, אבער דו זאלסט צוגיין צו דיין חבר און דו ווייסט, אה, כ'ווייס דו האסט געהאט א שווערע צייט, דא האסטו געלט, ער איז מבייש דורך דעם, איז יא, ער געבט אים די צדקה זייער שיין און וואויל, אבער דורך דעם וואס דו גייסט אים דא מבייש זיין, פארקערט דו מיינסט עס עפעס גוטס, זאלסטו וויסן, פארקערט דו מאכסט א שלעכטע זאך. און כי הא דרבי ינאי חזייה לההוא גברא אזוי ווי רבי ינאי געזען דעם מענטש דקא יהיב זוזי לעניא בפרהסיא געבן פאר די עני געלט בפרהסיא, אמר ליה האט ער אים געזאגט, מוטב, בעסער וואלט געווען דלא יהבת ליה וואלסט אים בכלל נישט געגעבן, מהשתא דיהבת ליה, וכספיתיה, און דו האסט אים פארשעמט. דאס הייסט, אמאל א מענטש דארף אכטונג געבן וואס ער טוט, און דו מיינסט דו טוסט א מצוה, זאלסטו וויסן, פארקערט דו מאכסט נאר קאלע. און פאר דעם דו גייסט דא פארשעמען יענעם, האלט דיך נישט גרויס, אה, איך האב געמאכט די מצוה פון צדקה, איך בין א וואוילער איד, איך בין א שיינער איד. זאגט אים רבי, זאלסטו וויסן, די טוב, זאלסטו וויסן דאס גייט אויפקומען אין משפט, און מען וועט דיך דן זיין אויף דעם, דו מיינסט האסט געטון א גוטע זאך, פארקערט דו האסט געטון, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דער אייבערשטער איז מדייק אויף יעדע זאך און אלעס גייט ארויפקומען אויפן טיש. דבי רב שילא האט מען געהאט א אנדערע משל, זה הנותן צדקה לאשה בסתר, דו געסט צדקה פאר א פרוי בסתר, קיינער ווייסט נישט ווי וואס און ווען, דקא מייתי לה לידי חשדא, מענטשן וועלן אנקוקן, א פרוי קומט צו צו געלט, ווי האט זי געלט? קיינער נישט זאגן אה א צווייטער support זי געט זי צדקה, ניין מ'וועט זאגן אה זי מאכט שמוציגע מעשות און וועגן דעם מאכט זי געלט און ס'וועט אויסקומען א גאנצע בלבול און גאנצע קולות אויף זי, און פון דעם זאלסטו וויסן, ווייטער דו מיינסט דו טוסט עפעס גוטס, למעשה טוסטו פארקערט דערפון. רבא אמר רבא זאגט זה המשגר לאשתו בשר שאינו מחותך בערבי שבתות, דו שיקסט זי פלייש וואס איז נישט אינגאנצן גע'כשר'ט געווארן וואס מ'דארף עס נאך כשר'ן, ס'איז ערב שבת ס'איז שפעט און זי מיינט אה ס'איז יא איז נישט גוט, און פארקערט דו מאכסט איר נאר שטרויכלונג. פרעגט די גמרא איין מינוט והא רבא משגר רבא האט דאך יא אזוי געשיקט, און אויף דעם זאגט די גמרא שאני בת רב חסדא די טאכטער פון רב חסדא איז אנדערש אז רבא'ס פרוי איז געווען אנדערש, דקים לה בגווה דבקיאה, ער האט געוואוסט זייער קלאר אז זי איז א בקי זי פארשטייט צו די זאכן, איז פאר זי איז דאס נישט קיין מכשול, האט ער געקענט זאגן okay פאר דיך וועל איך שיקן פלייש אזוי, אבער סתם אזוי גיין שיקן צו א פרוי וואס חס ושלום דורך דעם קען זי נכשל ווערן, אוודאי ווייטער דו מיינסט דו טוסט א גוטע זאך, למעשה טוסטו פונקט פארקערט, דו מאכסט דא א שלעכטע זאך מיט דעם וואס דו שיקסט צו אזא סארט זאך.